Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Demet Özdemir'den güzel görüntüler, yepyeni paylaşımlar sunuyorum. Yurt dışına tatile çıkan Demet Özdemir güzel görüntüleriyle sosyal medyada gündem oldu. Ben de görüntüleri bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.